Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti pakasaritaan nga inta idrama ita ket naadaw iti padas ti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan nga Aimee, manipud probinsia ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, naawisak met a nagsurat gapu ta kayatko nga ibinglay toy padasko. Padas a patiek a pakaadawan iti adal ken mangted liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Kidawek nga ilingednak koma lattan iti nagan nga Aimee. Agmaymaysaak laeng nga anak. Daksanggasat ta nasapaak met a naulila. Pimmusay ti inak gapu iti sakit, kasta met laeng iti amak. Isu a dimmakkelak ngarud iti poder da lolo ken lolak. Isuna laeng ta nagsarunoda met laeng a pimmusay gapu siguro iti kinabaket ken kinalakaydan. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay." Lola, apay a pinanawandak metten? Kasanoak pay itan? Awanen kaduak, Lola. Oy, Aimee, ustonan dayta. Overacting ka met. Itay ka pay a sangit a sangit dita abay ti bangkay ni Nanang. Makarengrengkan a. Maladingitanak la ngamin, Uncle. Kasanoak pay itan ta awanen da Lolo ken Lola? Awanen kadkaduak, Uncle. Wen, ngem dika agrungaab a kasta, a. Agluaka laeng. Saan a masapul nga irungaab wenno ipigsam ti agsangit. Uncle Raul. Makapasuron a dengdenggen. Nagsakit iti nabayag. No agsangitka, agluaka laeng. Saan a masapul nga ipigsam. Naawatam? Wen, Uncle. Tangay awan metten da Nanang ken Tatang. Umayka laengen agnaed idiay balaymi, Aimee. Agpayso, Uncle? Wen, agnaedkan kadakami. Ngem aggagetka. Ngamin, diak kayat ti sadut a kabbalay. Wen, Uncle. Ken agsardengka pay laeng nga agadal tapno matulongam ni Antim a Lorna kadagiti trabaho idiay balay. Ammom ti agluto? Ammok, Uncle. Nasayaat ngarud no kasta. Agluto, aglaba, ken agdalus ti aramidem. Maymayaten ti kasta. Ngem ti agmaymaysaka ditoy daan a balay. At least idiay, ta addakami a kaduam. Addakami a mangisakit no bilang ta adda mangdangran kenka. Agyamanak, Uncle. No makalung-awtayto, di ituloymonton ti agadal. Wen, Uncle, ket agyamanak unay kadakayo. Agdaluska ditoy kusina. Kalpasanna, idiay kuartomi. Ken punasam amin a tawa, wen? Wen, Auntie. Agawaam ti agdalus, ta aglutokanto pay inton madamdama. Wen, Auntie. Kalpasan a makalutoka, labaamto amin dagiti inakasko a kurtina ken ap-ap ti kama. Wen, Auntie. No malpasmonto amin dagiti ipapaaramidko, inkanto alaen ti inorderko a saba idiay ayan da Mare Mercy, ha? Pangan-anuanyo ti saba, Auntie? Aramidek a banana cue, ta isursurmo nga ilako. Ha? Oh, apay, dimo kayat? Masadutka nga agisursor, kasta kadi? Ay, kua, Auntie, kayatko, nagagetak a mangisursor. Banana cue! Gumatangkayo! Banana cue! Ay, nagrigat gayam ti awan tatang ken nanangna. Ay, nabannogakon. Ngem diak met mabalin ti agreklamo kada auntie ken uncle. Taungtandak met no kua. Ay, saak la makainana no panagtuturogan iti rabii. Sapay koma ta magatang amin toy lakok a banana cue. Iti kasta, masapaak met a makaawid. Banana cue! Gumatangkayo! Simmangpetka met gayam, kaanakan? Wen, Uncle. Ket, nalakom kadi met laeng amin ti impalako ni Antim? Adda nabati a dua, Uncle, ngem kinnankon a ta mabisinak met itayen. Apay ngay, isu pay koma ti bayad daydiay. Apay, dika nangan aya idi agsapa sakbay a rimmuarka? Nanganak, Uncle. Isuna laeng ta mabisinak met ngamin unay itayen. Inton maminsan, agbussogka tapno saanmo a kanen ti lakom. Sayang met ti mapaglakuam koma iti daydiay. O, ala, bay-amon, lakay. Daydiayen ti tangdanna a naglako iti banana cue. Ha? Yegmo amin ti naglakuam, Aimee. Adtoy, Auntie. Aginanaka. Kalpasanna, inka agluto iti pangrabiantayo. Ilakok ti balay ken lote daydi nanang ken tatang, baket. Kasanom koma nga ilako? Ket ni Aimee met ti nakanagan idiay. Isu ti nangipatawidan dagiti dadakkelyo. Gapu ta isu ket ngarud ti pannakabagi daydi Manong Armando a kabsatmo. Wen, ngem adda met kaniak ti papeles ti balay ken lote. Ken maysa, kaanakak met ni Aimee. Adda iti poderta. Isu nga adda ngarud karbengak a mangilako iti daydiay. Ket adda ngaruden buyermo? Adu ti buyer ti house and lot. Nangruna no napintas ti lokasionna. Makaammoka ngarud a, Raul. Wen, tapno adda pangnegosiota. Ken pagtuloyenta met laeng nga agadal ni Aimee. Iti kasta, awan met maibagbagana. Adda kenka, lakay. Ania ngay koma a negosio ti planom? Panunotantanto a naimbag. Inton maiggamantanton ti kuarta, baket. Magustuak ti lokasion ti balay ken lote nga ilaklakom, Raul. Ket kasano ngay, madam? Gatangem ngaruden a. Dika madanagan, ta saanko met nga ipangina. Damagko a ti kaanakam kano met ti nakanagan ditoy. Apay ngay a sika ti mangilaklako? Ay, kua. Kastoy ngamin, madam. Pudno nga isu ti nakanagan ditoy, ta isu ket ngarud ti nangipatawidan dagiti dadakkelmi. Kas pannakabagi daydi kabsatko nga ama ni Aimee. Isuna laeng ta kayat ni Aimee ti agtuloy nga agadal. Isu a napagnumoanmi nga ilako ti balay ken lote. Kasta kadi? Wen, madam. Siguraduam laeng nga awanto ti agbalin a parikut inton gatangekon daytoy a daga. Awan, madam. Masiguradok dayta. Sige. Gatangek ngaruden, Raul. Ita ta nalakomon ti balay ken lote, ania ti planom, Raul? Pampanunotek ngarud no ania ti mayat a negosio. Panganan ngata? Bagasan, water refilling station, bakery, wenno piggery. Ay, ket komporme kenka a, lakay. Ti napateg, adda pangibaotam iti kuarta a naglakuam iti balay ken lote. Iti kasta, saan a mapukaw. Wen ngarud, ania ngata aya ti kasayaatan a negosio? Ay wen, kasano ni Aimee? Agtuloy met laeng kadi nga agadal? Wen a, pagtuloyenta. Ta uray malpasna laeng ti high school, mabalinen. Mani, gumatangkayo iti nalinta, mani. Gumatangkayo. Neneng. Ah? Ay, wen, nana. Naggagetka metten, balasangko. Ay, wen a, ta maungtanak ngamin no agsadutsadutak, nana. Kasta kadi. Sadino ngay ti balayyo ditoy? Asideg laeng ditoy, nana. Ay, dakayo kadi ti nakagatang iti sigud a balaymi? Ha? Wen. Anaknaka kadi ni Raul? Ay, saan, nana. Kaanakannak. Awan anakda ken ni Auntie Lorna. Ah, kasta kadi. Natay ngaminen dagiti dadakkelko. Kasta metten da lolo ken ni lolak. Sigun iti daydi lolo, Daytoy kano a balay ti pannakatawid daydi tatangko. Isu nga impanaganda kaniak. Isuna laeng ta inlako metten ni Uncle Raul tapno adda kano pagadalko. Kasta aya? Wen, isu a makipagnanaedak met ita idiay balayda. Ay, mano ngay gayam ti gatangenyo a mani, Nana? Kua, gatangek aminen, balasangko. Iti kasta, dikan mabannog a mapan mangisursor. Agpayso, Nana? Wen, ala. Kuentaem no mano amin dayta, ta isu ti bayadak, balasangko. Ay na, agyamanak unay, Nana. Ayan ti naglakuam, Aimee? Adtoy, Auntie. Kasta, a. Agtrabahoka para iti allowance mo. No dika agtrabaho, awan met pangalaam iti igatangmo kadagiti kasapulam. Isu nga agagatka, wen? Wen, Auntie. Narigat met a no puro libre ti itedmi kenka. Malugikami met a ken ni uncle mo. Isu nga anusam ngarud ti agtrabaho, tapno adda met gunggonami a mangpakpakan kenka. Naawatam? Wen, Auntie. Ala, inka ngaruden agluto. Apaghustonto inton sumangpet ni uncle mo. Wen, Auntie. Nakapsut gayam ti water refilling station. Bassit ti maganansia iti binulan. Anusantan a, agingga a masubbotta ti nagpuonanta, lakay. Ilakok san, ipasublatko iti sabali. Ania? Agraman ti piggery. Ilakok met aminen a baboy. Ania? Agpautangta laengen. Nalaklaka ti trabahona. Kayatmo a sawen, agpaporsientota? Wen a, 30%, baket? Ay, ket sika ngarud a. Imbag kenka ta business-minded ka. No siak, awan ammok kadagita. Suportaranka lattan, lakay. Agsardengka pay laeng ageskuela, Aimee. Awan ngaminen kuarta nga aramatem. Ania? Kunak man no usarek ti naglakuanyo iti balay ken lote a tawidko. Ha? Ay, kua. Saanda pay ngamin a binayadan, kaanakan. Inutangda. Kasta aya, Uncle? Wen, isu nga agsardengkan. Ta ni, awanen pagpaadalmi kenka. Ngem, Uncle, kayatko ti agadal. Iti kasta, addanto met koma maipagpannakkelko. Kasanoak laengen ngay no saanak a makaadal? Apay aya a dika makaaw-awat, Aimee? Saandaka ngaruden a kabaelan a pagadalen. Ken saanda a binayadan ti balay ken lote nga inlakok. Isu nga agsardengkan. Agtrabahoka laengen ditoy balay. Naawatam? Lunes ita, a. Apay, awan kadi klasem, balasangko? Kua, nagsardengakon, Nana. Diyo met ngamin kano binayadan ti balaymi. Isu laeng daydiay ti namnamaek a pagadalko. Ha? Ne, nagkuna a diak binayadan, balasangko? Ni Uncle Raul, Nana. Bayadanyo koman tapno adda pagadalko. Ania? Ay, saan a pudno dayta, balasangko. Ay, kaasika met. Luklukuennaka laeng ni ulitegmo. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, Nana? Ubingka pay ngamin, balasangko. Isu a dimo pay maawatan ti amin. No kayatmo, siakon ti mangpaadal kenka. Ha? Awan, anakko, gapu ta nagbakbaketak a balasang. Dagiti laeng kakaanakak ti pagadadalek. Ket no mannugotka, agnaedkan ditoy balay. Ibilangka kas pudpudno a kapamiliak. Saankayo met a kapkapin-ano, Nana. Saankayo a kabagian. Kababain met a. Awan rumbeng a pagbainam. Pudno a saanta nga agkapkapin-ano, ngem maasianak kenka. Isakitka. Saan a kas kadagiti mismo a kadaraam nga al-alilaendaka. Parparigatendaka iti trabaho, imbes a pagad-adalendaka koma. Ket dika mapan, awan met ket ti parikut kadakami, Aimee. No kasta, palubosandak nga amponen ni Nana Amelia, Uncle Raul? Ket wen a, apay koma ngay a lapdanka? No la ketdi ta kayatmo, di mapanka. Kaykayatko pay ketdi a. Ha? Kua. Ti kayatko a sawen, nasaysayaat idiay ta baknang daydiay a baket. Maitedna amin a kayatmo. Amangan no pagadalennaka pay daydiay. Ngamin, awan pangikastaannan iti kinaadu ti kuartana. Isu ngarud ti kunana, Uncle. Pagadalendak kano. Kayatko ngamin unay ti makaadal, Uncle. Isu a sapay koma ta maawatandak. Awan parikut iti dayta, Aimee. Kas nakunakon, nasaysayaat a mapanka idiay ta adda mabalin daydiay a baket. Makapanganka iti agkakaimas a makan idiay. Isu a sige, mapanka. Ta awan met mangiparparit. Oh, lakay, dimo unay ti agsida iti karne. Nangruna dagita taba. Ken inayadem man ti mangan. Kaslaka maibibusan. Diak met ngarud makapangan no awan ti taba ti karne a sidaek, baket. Ay, unayka la ketdin aya. Iyegmo man dagitan a taba. Na, apay ngay, dimo iyadayo ti sidaenna. Diak pay nabsog. Siakto man laengen ti agpalengke. Kanayon a kastoy ti gatgatangem a masida. Pasig a tabtaba. Kasta ngarud ti kayatko nga sidaen. Karne nga adda tabatabana. Baybay-annak kadi laeng. Diak makapangan no awan taba ti karne a sidaek, kunak manen. Mala, iyegmo dayta ta ibusek. Sayang ti inggatangko. Ay, awanen. Nalugi aminen dagiti negosio ta baket. No pinaggiddanmo met ngamin nga inibbatan ti water refilling station ken ti piggery, lakay. Wen a, ta awan met ngarud magangganansiata, agbambannogta laeng idiay. Wen a, ngem kitaem ita, awanen. Namimpinsan metten a nalugi dagiti rinugianta a negosio. Kunak man no kunam a napigsa dayta pautang business. Ngem awan met latta. Ay, wen ngarud. Adu nga agpayso ti pautangta. Ngem awan met ti nagbayad. Nagrigat ti agsingir. Ay, kasanota pay itan, lakay? Pangalaantan ngay iti kanenta? Diak ammo, baket. Makauma ti kastoy a biag. Ti met gayamen balay da Uncle Raul ti malabsak. Ti nasayaat, dumagasak man. Uncle Raul! Auntie Lorna! Umayak man! Yahoo! Ni Uncle Raul met ti nakaturog iti indayon nga adda iti balkon ti balayda. Diakon singaen. Baliwakto lattan ti dumagas. Uncle? Uncle Raul! Uncle! Uncle! Tultulongannak, Aimee. Diyos ko! Ay, kaarruba! Tulongandakami! Ni Uncle Raul! Saan a makaanges! Tulong! Hello, Auntie Lorna. Oh, Aimee, sika met. Apay, ania ti masapulmo? Ni Uncle Raul, Auntie. Intaraymi ditoy ospital. Ania? Apay, naan-ano ti asawak? Naatake ni Uncle, Auntie. Madama a tamtamingen dagiti doktor. Ania? Ania nga ospital ti ayanyo? Ta umayak a dagus. Sige, Auntie. I-text ko ti address ti ospital nga ayanmi. Urayendaka ditoy. Darasek pay ti agpataray tapno makasangpetak a dagus idiay ospital. Ay, nagbuntog la ketdin aya ti sarsarunuek a lugan. Ay, overtake-ak man laengen. Ha? Adda truck a masabatko! Ah! koma baybay-an da Auntie ken ni Uncle. Dika unay agladingit, Aimee, balasangko. Amangan no makapadakes kenka ti kasta. Kaasi met da Auntie Lorna ken Uncle Raul, nana. Nagsarunoda met la ketdin a naospital. Agtalekka iti Dios, balasangko. Patiek a dina baybay-an da Lorna ken Raul. Kumustakan, Auntie Lorna? Ha? Aimee, awanen. Pinuteddan ti sakak a gapuanan ti pannakaaksidente. Auntie. Awanen serserbi. Kasanoak pay itan? Dika madanagan, Auntie. Ta addaak met a mangasikaso kadakayo. Ha? Kumusta gayam ni uncle mo, Aimee? Nasayaat metten ti kasasaadna, Auntie. Isuna laeng ta saan unay a makabalikas. Naapektaran ti panagsaona gapu iti pannakaatakena. Ania? Apay ngay a kastoy metten ti nagtungtungpalanmi nga agasawa? Kasanokami pay itan? Adtoyen ti gatasyo, Auntie, Uncle. Aggataskayo pay sakbay a maturogkayo. Agyamanak, Aimee. Agyamanak, kaanakan. Oh, dika agsangit a, Auntie Lorna. Pakawanendakami koma kadagiti saan a nasayaat nga inar-aramidmi kenka iti kallabas, balasangko. Uray siak, kaanakan. Sorry. Pakawanennak koma. Pakawanennak kami ken ni Auntie, nagbalikkami a naulpit kenka. Napalabasen daydiay, Auntie, Uncle. Awanen kaniak daydiay. Ti napateg ita ket ti agdama. Nalabit a karma kadakami daytoy a napasamak kadakami. Kasano ta pay itan, lakay? Agpadata metten a saan a makatrabaho. Sa ket nalugi met aminen a negosiota. Dikay madanagan, Auntie, Uncle. Inkari ni Nana Amelia a tulongandatayo. Ket ikarik met nga agingga't kabaelak ken napigsaak, diakto mauma a mangasikaso kadakayo. Kas iti inkari ni Nana Amelia, tinulongandakami. Isu ti nakakaammo a nangtangdan iti mangasikaso kada auntie ken uncle ko. Inpa-therapy-na ni Uncle Raul agingga nga in-inut a nagimbag, ket nagtrabaho daytoy kas driver ken gardinero iti balayna. Intuloyko met ti nagadal babaen met laeng iti tulong ni Nana Amelia. Nagturposak ngarud iti kinamaestra ket mangisursuroak ita ditoy Ilocos Sur. Bumaket ken lumakay metten da uncle ken auntie, ngem napigsada pay met a tumulong kadagiti trabaho ditoy balay. Kasta metten ken ni Nana Amelia. Dakkel a panagyamanko iti Dios gapu ta intedna kadakami ni Nana Amelia nga isu ti nakariknaak iti pudpudno a panangipateg ti maysa nga ina. Kanayonko nga ikarkararag a sapay koma ta ikkan pay ti Dios ida iti napaut a biag tapno makadennak pay ida iti mabayag. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Aimee. Kenka, pagayam Aimee. No apay met ngamin a no maminsan, no asino pay ti saanmo a kabkabagian wenno kapkapin-ano, isu pay ti makatulong kenka. No asino pay ti kabagiam, isu pay ti mangidadanes ken mangul-ulpit kenka. Saan met ketdi nga amin ta adda met dagiti kakabagian a naayat latta met a tumulong. Ti napateg ita ket nakaturposkan ken nakaamiris metten da uncle-mo ken ti asawana. Ket sapay koma ta agbalin nga adal daytoy kadagiti papagayamtayo a makangngeg. Ditay koman urayen nga adda pay dakes a mapasamak kadatayo satayonto makaamiris. Ala kastan, pagayam Aimee, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.